Naimbag nga oras mo, Mila. Ni, nagsapakan nga imalato dito balay, Fred? Wen, tapno maisapak nga yagdag itoy. Ni, sidat karayan mo dahil nakaplanggana nga imot mo. Wen, Mila, nakamulak ay karayan. Ala, abay nga ron nga inyag mo dito ngay. Imbes sa sidaan nyo balay yo. Madan iji balay iti kastoy. Ala, pastraken na kon. Tapno mailoto kon da itoy. Tapno da sangputan da tatang mo asidain da. Ala, nakababain kan. Sige, sumrak ka nga rodan. Agyaman hak, Mila. Ina, nagimasan ti si datayaw. Prisko asidat karayan ko naman. Ina. Di ka una, ilakay. Papal ka man na papalan. Madamdama masiitan ka. Bakit may siyak man tinakita lang. Mangan kalakad ay. Fred, bro. Di kagbabay na. Mangan ka lang. Total, si kamot tinang isang puti si datayaw. Kan si kapay gaya man tinagluto mo raw. Wen, tata, para kada kayo da ita nakamulak. Man-manaw tikas king kaabaraw. Nusak ni Mila, si katiaklunag. Tananakim kaabaraw. Anan mo ti gwapaw, no barumba daw. Wen nga rod Sapay ko maata. Kaya tinak to'y anak yo, tata. Anyat makunam Mila. Wen, kunam nga minayin. Nagagat ni Fred. Gagat na amin, nagagait. Urag siksik kawil kantaw, no da kayo ti agasawa. Saan ka day, Fred, Barok? Ha? Wen tata. Kadagiti lima nga agar-aram kin ka. Asino nga iti pilya, Mila? Kuwa tatang. Gwapo dagiti upat nga agdat-daton kin ka. Ni Fred la ti kaalasan. Asinaw ti kagagitan kadakwada. Sungbatam ti salsaludsoday anak kaw. Asino ti kagagitan da alima? Ni Fred saan ka day? Uwan, tatang. Agasam da ita. Kadagiti lima nga agar-aram kin ka. Nila ang Fred ti nagagat nga umay tumultulong kadagiti trabaho dito'y balay. Umay aglutaw, mangisang pitpay iti sidain, umay agdalos iti paraangan, pasaray aginaw pa'y no kasi makipangan dito'y. Sano umay, dandan ni agmano kadagiti dua nga imak, numabalin la kumapati sa kakit pagmanwan na, aramidin na. Narespeto ni Fred, no idilig kadagiti upat nga agar-aram kin ka. Gwapo da nga agpaysaw ng pasig damot nga Isu apilya man na imbag ti pagtinagam. Tapno di kan to agbabaway iti udi na. Tata, nangyigak iti bagasyo. Ha? Nay, apay ngay, katadapay mo't bagas mi barok. Reserbayo tata. Ay na, nakababain kin kan barok. Ken di magasak iti asukar ken kapiyo. Adtoy, adapay gatas anayon na. Ay na, agyaman ak barok. Nagasat at talaga di anak may no si katipaki asawaan na. Ngamin, malaksid anak kasing-singpit ka, naparabor ka pa'y. Saan ka naimot? Di ka madanagan. Ipasiguradukin ka, nga aklunan na kan iti mabiait ni Mila. Ada kadimot lanam namakin ka, Mila. Ha? Sige. Aklunan kan, Fred. Basta di ka agbalbaliw, ha? Agnanayon ko matiki na singput mo. Pixman, Mila. No kasano ti kinasingpit ko ita. Nakarkaron to pa'y no agasawatan. Sapay la ko, ma. Kahit kasano, dumanon kami ka din. Pagsasaritaan tayo ti kalay sata. O sige, makaamo ka.
naragsak ka kadimot lang, Mila. Uwan, tamo ka din naktupaldaangan. Sika ti pinili ka pakiasawaan. Gaputamok nga awan to ti pagbabawyak iti udin ha. Wan, ipasigurado ken ka. Di kanto paldaangan na pulos. No kasano ti kinadungok itakin ka. Nadungdungo aktupay. Bayat ti panagdin nata. Ay-ayatan ka, Mila. Ay ayatan ka mat, Fred. Mila bakit? Siyak ditan. Inkaginanan. Siya akong ti aglaba. Ha? Ala, siyak ti rumbang nga aglaba ta siyak ti babae lakay. Siya akong kunakmay. Ala, inkaijayan. Aginanakakit di. Siya akong ti aglaba. Mangantan lakay. Nakaluto akon. Sige bakit? Iniyaban na ko maitaya. Tasyak tinagluto. Ha? Si Kamat. Sika lang arudan tinaglaba. Sika pa ila agluto. Nilat ko ak dito'y balayan ngay. Kit ag senyorita ka bakit? Agtugaw ka. Ure ag cellphone ka iti agmalmalam. Mabalinlat ta. Tapno saan ka mabannog? Ay na, saan ka na iruam magtugtugaw laeng. Kaya't ko ti adar aramidak. Basta jak kayat ngagbannog ka, wen? Ken syakton ti aginaw no madamdama. Numalpas ta amangan. Anya? Ken agawid kamot ay di balayo. Bakit? Inkan tumot sa rongkaran dananang ken tatang. Ken istorya am tumot kadakwadan anaragsak ka iti dinnak. Ibagam adi ka pagtabtrabahoen. Tapno saan da ngagdandanag ken ka. Bakit? Ha? Katuman talaga nga istorya ak to kadakwada. Tagpay sumot ngamin, adi mo kayat ngagtrabaho ak. Ken ura inal daw asarong karam ida, bakit? Tapno maragsakan da. Ay na, uray maminsan la iti makalawas, mabalinan. Sige, makaammo ka, bakit? O anya, kumusta di asawa manakaw? Kumusta ti panagdinayaw? Maya tatang, naragsakak ta nakasingsingpot ti asawak. Anya ngay. No kung nagtumod nga mingking ka nakaw, perfect husband ni Fred. Mababay inakmot no dadumakan kwa na. Isumot amin tagtrabaho ni Jebalay. Isut aglaba, agdalos, agluto ken aginaw. Ha? Ay katulungan mo't anak ko. Ang mga noy bagada nga under disaya. Ipilit namot ngamin. Di na kayat ngagtrabaho ak. Kanayon na pekit di nga ibagbaga nga inaldaw ka no kumaasarong karan kayo. Ngam syaklat agmadmadi. Tanyalat mararamida kun ngay. Anyalat matrabahwak ijibalayan ngay no inaldaw arumwarak. Ay na, nag-aasat ka. Takas kin ni Fred tinagbalin nga asawa manak ko. Manmanahon ti kasken kwa na alalaki ita. Nakasing-sing pait nga asawa. Nagkapam, ampang. Ha? Ay, napanak na kilabada Fred. Nga oray sumip nga tayo. Adutin palabada kanyak. Tanagpas kanda ngamin. Adutin na Olbod! Napan ka nagpaarama, isutem mo. Fred! Ala, sumrekan. Tarsem, ampang nga babae. Apay ay akas tati bagbagam kanyak. Apay nga igamam tasigat mo. Nasakit nga rod. Naktangan na naglaba. Nabanugak. Nga ta? Ang mga no sa bali mo tinakabanno ka, Mila. Anya? Unay magtantikas na nga ibagbagam. Anya kumangay ti sa bali pa kabanugak. Manipod din ton bigat, di kan mapan makilabada. Anya? Ngam, apay ngay. Makatulong akken ka. Babaeng ti panaglablabak. Gundawayak ti kawan pelat anak ta Tulungan kang agtrabaho. Umdas ti swildok kas karpintero pagbiag ta. Isuasan ka na rumrumwar dito'y balay. Nawatam! Anya?
Apay nga taakas jemot ng ti ugali ti asawak. Agim imon iti angin. Uray kumamot no da kinapudno dagiti pagpabasol na kanyak. Anyat tantanawam di tatawa. Ha? Uro-urayam na kiti lalaki lumabas. Tagpacharming ka. Unay mo ti kasta pa nagsasaumon, Fred? Nagalas mo ti pagkit kita am kanyak nga asawa mon? Talaga, may. Kas kalabalasang agpapaaram dita. Pumanaw ka di tayan titawa. Kas kalagor-uray iti mangsirpatkin ka. Ha? Kinapay akong didigos ka. Kit malamay. Asino tindigosam? Ay, jakamukan ka. Di mo ti bagbagam. Ay, wanggayam, awan bagas. Kanda dumapi ang masapsapol iti kusina. Mayam, tasyak ti makichinda intong bigat. Ni, apay, awan trabaho no bigat? Ada, nga maglanganak pa lain. Tapno makichindaak. Siya kun Ay, saan? Amok to mo lang agpaaram ti kuwam ija ilay. Nay, nakapasyar ka mat, barok. Wala nang. Taumay kayo ikan iti siday niyo. Nakichindaak ngamin. Apay, sikat tinakitsinda. Saan animila? Ay nanang. Diyak kayat ngagbanog di anak yaw. Ay na, nagkasat na talaga dya anak me. Kanayon ko nga ibagang umay na kayo sa rungkaran, nanang. Di namot kayat. Masadot ka nung umay dito eh. Anya, ay naglukon day dya a babae. Ay, di mo unay ispoil din, barok. Tamang ano, agruam. Saan mayt, nanang? Diyak ngamin kayat ngagbanog di anak yaw. Isu ajak pagtrab-trabahoy. Limok magngaroday. Ta pakanag iti hosto. Mabsog iti hosto di anak yaw, nanang. Sige, nanang. Mapanakon. Sige, agyaman kami manan Awan ang yaman na, nanang. Sige. Alag, tirik na dagiti katuganga. Tapno siyak ti patsyenda. Tauray anya ti aramidak kinimila. Awan problema. Amok ti pagkapuyan dagiti nakay kamanga. Basit la arigalaw. Maala ka, tirik nada. Inutom tag sida Tapno adda sida intano malam nila. Kundi ka man kape a kape. Ta nagnginat ti asukar ken kape. Pati gatas na ibusay. Wala, darasam ti mangan. Aginaw kan. Kalpasan na, balsigam yan natumba kayo di talikod ti balay. Tapag sungraw. Idulin kon di LPG ta nagastos unay. Agluto tayo ti kayo. Fred, agawid akman mo ti balay. Inak man iliwan dagiti dadakkel ko. Ay saan? Dito'y kalaang balay. Di suda ti umay dito'y no kaya da? Ha? Rumarak tayo na agtrabaho. Di ka rumor dito'y balay Agtalinaid ka lang dito'y. Tano di ka masangpitan dito'y balay. Mangriribo ka. Saan lasi ka tiriribo ka? Agraman na kiti dadakkel mo. Tandaan nam da Mila. Nangagnak, Mila! Uwan, Fred. Nay, si ka magayam tinaya banda Mariwil mga ramin dito'y balay da, Fred. Ay, uwin na nang. Amuda ngamin ti abilidad ko. Iso asyak te ay abandan no ka. Ay, Wan, kumusta ni Mila? Din sa makilablabadan. Di pa'y umay pumasyar mo't ije balay. Ay na, jakman amo di anak yun, nanang. Takas jay na mutten. Simadot mutten, nanang. Anya? Maturog lat kukuin na ni balay. May bayak madlatan ta asawak kit nga rod. Uno, ang mga naginaw mo't Saan, nanang? Kasano nga agsikog ka di na pa yan kaya ti makikaida kanyak. Kanayon na kabugkawan. Ung tanak. Kin pasaray siyak pala tagluto no kasi nga aggapuak iti trabaho. Ay, naglokon. Ay, inaktuman iji balayaw Ay, takasarita. saanin nanang? Di yung tanta kasi may. Okay lat tamit kanyak nga oray sa daw. Awan problema kanyak, nanang. Taay ayatag di anak yaw. Mila, umaynak Manila baan? Kwa, Mang Diego. Alan Mila. Uray italaan. Awan mo't ngamin ti sabali amayabak nga umay aglaba ading ko. Tapasig mo't ama kumikom nagititat tao dito lugar tayo. Ay, kwa,
Iyagilangan dagiti ipalabayo ditoy, Mang Jeko. Tadyak mabalinti rumar ditoy balay. Apay ngamin aya, ading ko. Ay, anda ngamin aramidak ditoy balay. Sapay mapana ko nagisuro. Sika kumalatan ti mapan ije balay. Tadya akon masangot ti mangyig ditoy. Adu unay dagijay. Iso na saysayat no ije balay ti paglabaam. Di ka agdanag. Tanayunak to ti tangdan mo. Sa balin topay dagitay badbado nga itad kuken ka. Ikkan ka iti badbado. Taado ti agsangpet a package me. Ha? Ay, sige nga Rod. Kita aktulatan, Mang Jeko. Urayag pa arumwar nila kay ko sa akrumwar. Anay ko! Anya kamatan! Kaslaak mo't laubingan iti pampamay amamang babaw ti tiruno iti patong ko! Natangkin ti ulom. Kung nakasaan ka rumrumwar dito balay. Ngaman niya tinaramid mo. Ay na, trabaho ti rimwarak, Fred. Anya ka kadi? Saan ka na pan naglakwat sa? Apay nga rin narabyan ka ay. Ay na, unay kamatan. Garang ganyang kakidiya. Pag-aayat mo ti mapanag, marmarang mang nita. Tapno armunda ka. Aglablabos kan! Nukas tablang! Nasaysaya at nagsinatan! Pumanawak langan! Nung makapanaw ka. Padasam ti pumanaw, tapilayan ka. Makamuditan. Gundawayak ti kawan ni Fred diti balay. Agawid aki di balay. Kadya ko nagsubsubli ditoy. Nauma ako niti kinaulpit ni Fred kanyak. Jakon makaanos pa'y. Mila nakaw! Ha? Mila! Lukatam da itoy! Ni Tatang. Ay, agyamanak. Agpatulong akan ni Tatang ko. Mila! Mabit lang, Tatang! Umayan! Mila, mapantay di ospital. Ha? Apay? Asino tina-ospital? Ni Fred, natinag iti balaya pagtrabahuan na. Nangato ka no tinakatnagan na. Anya? Fred, na-fracture tito lang mo iti likod. Kat sigun iti doktor, maapektaran da aking baba pa sa tibagim. Iso asaan ka kanun ang makapag na. Diyak kayat tagbalin na baldado, Mila. Diyak kayat. Fred, Kasano pa ita na makatrabaho ak. No kastoy mo tinti kasasaad ko. Nukasta, pakitang tao laeng dagitim pakpakita na iti kalabays. Uwan Tatang, plano ko man na panawan. Ngam apag iso na disgrasya. Ti awanan bain alalaki. Plastic. Pangkalob na lagayam itinaalas nga ramin na timpakpakita na kada kamay. Ay, payman. Ay na, lakay, bay amon, anya ka kadi. Baldado lang arudan, tutupampaylaan. Maday, tinakam ko itinamuak, bakit? Ala, baybayan yung Tatang. Diyak ko man ibagati nararamid nang nasaysayaan mo't laang numaamuan nyo. Mila bakit? Danuman. Mawawak. Wan, mabitlaan. Anay ko, nagsakit tisikit ko. Oh, ato yan ti danom mo, Fred. Agyaman ak bakit? Mila bakit? Pakawanan nak ko ma. Gapo iti kinasabrak ko kin ka iti kalabas. Pakawanan nak ko ma. Katsapay ko matadinak pampanawan. Anusan nak ko mga asikasuin. Mila. Ala, lipatan mong tinapalabas. Agpaimbag kakit di. Kat di kagdanag. Diyak tumaaramid timang panaw kan ka. Tamo ka kasapulam titulong ko. Di ka baybayan, Fred.
Agyaman akmila. Uli dagdagkid daw iti pamakawan. Nalabit. Dusak da ito yan. Gapo iti kinauyong kukin ka iti kalabas. Pakawanin na kuma. Masikugak, Uncle. Aniya, garanggan dyan! Uncle, pagawanan da kuma. Sino ti amati sikog mo? Ni Marvin, Uncle. Aniya, ket, ikasar na ka? Dayta nga ron ti parikot. Di na kayat nga ikalay sa Uncle. Aniya, tapay! Saan ka no pa nakasagana mga sawa kanyak? Aniya, sana mabalin. Takdaran na, tinaramid na. Uncle, Ala, irobbat mo amin akagawaam, takuyogin ka. Mapantay di balay da Mervin. Kinuyog kon ti kaanakak di ti balayo. Mervin, taditoyan ngagnaid. Ala, pastrekan na kami. Ta iti unag ti pagsasaritaan tayo. Oh, abay, agad-gad ka? Pagtalikod am ti sikog ni Divina? Sige. Sombra kayo, Tata. Divina. Marvin, Ayan dagiti dadakkel mo. Rimorda, Tata. Sa nabalin, tinapatag, anda ka. Ha, ti ko nam siguro, may tarayam ti responsibilidad mo. Nga malas mo. Tasyak tinagbalin niya ulitag ni Divina. Naglaing ka no ipaakom iti sabali ti responsibilidad mo. Inaramid yu adwa. Iso asangwan nyo. Kat manipod ita. Kargo mo ti kaanakak. Naawatam? Wen, Tata. Saan kamat niya apuraan ang mga ikasarkan ko anakat? Tamok mat ti kasasaan ti panagbiagyo. Ngam ti kayat ko. Agnaeden di ti balayo ni Divina. Siguro, sinugsugam ng kalma niya. Imbagam ako yugan na kang umayag na eden di ti balay. hala, sana po no dayta Marvin. Diyak kumakayat ti umay ditoy. Tana ba inanak iti imbagam idi kanya kasaan ka pa anak kasagana ang mga sawa. Nga mabuta nga ka ni uncle ko. Kan awan ti mo kasabali a papanan. Tamo mat nga ulila ako na damang. Kat, anyang ron ti sangitam ngay. Day takit ti kagurgurakin ka. Agsangit ti paglaingam. Marvin. Sige, agnaid ka di ti balay. Ngam saan ka ngay kasara? Diyak pa'y sigurado. No ay ayatan ka talaga, wino saan. Isungag din nata. Ngam saan tangag kasar, Divina. Balasang ko. Agluto kay ti pangaldawan, Wen. Tamapan kami iyay talon. Uwan tatang. Oh, Mervin. Agrobwat kan Napudot ton iyay talon. Siyak tagluto. Tani Divina ti kuyog yo ijay talon, Tatang. Anya, ay nagloko kan. Masikog ni Divina. Baunem nagtrabaho. Basit pa'y matisikog na. Kabailan na. Sika ti kadwak amapan iyay talon. Masadutak nga rod. Anya kayo matan. Ket, kasta mo ni tagnadayawn. No idi baro ka ket sadot ka. Agagit ka itan. Taadan asawam ket masikog payen. Baruak pa'y matlang aging kay ta. Tawan pa'y inkasar ko. Na, Rumarag man langan. Pasig a problema ti adda diti balay. Mervin! Mervin! Papanam ngay! Di na kayon ingkaskaso tatang. Isabaybayan yun. Ay, anyan aya. Adanton putot na. Ngimsalat tangag balew. Marvin, agreeing ka man. Marvin, Apay ayan. pakitimplaan man ni baby iti gatas na. Nakidit ti gatas ko.
Anya ka matan. Kay imasan ti turog. Ringanak. Nasakit pa'y ngamin ti sugat ko, abumangon. Anusam ka din, takaan anak ko pa'y laeng. Sinalbagkit iti kastoy. Awanan. Inisturbo mo ti turog ko. Saan ako na makaturog? Pakitimpla amon ti anak tatakaasimat. Awan ngamin masuso na kanyak. Sika na. Day talag timpla. Rigatang pay. Nasakit nga ro. Pambar! Nalaing kakit din agpambara. Kasla ka sino amang ibaon-baon kanyak. Kat indanon mo matla tibagim di tibalay. Ay na, nabartag ka man na si Mangput. Inaldaw latan ng kasta ti aramid mo, Marvin. Kat, anya ko mayta, ha? Ang reklamo ka? Pangaasin ko ma, tulungan nakmat. Agtrabaho ka, tapno da pagkatang itigatas ti anak na. Anay ko. Apay, nangalami tilaing mo. Amang manmandan kanya ka, ha? Husto na! Kanayan naglagabilanan! Isa huston! Madjakon! Panawan da kalangan! Nagsayatin nga'y. Nabayagan nga inururay ko tayo ta, divina! Ipanaw ko ti anak ta! Katandaan nam dito yung ibagak! Di mo to pulos makita kan masit ganti anak ta! Saan na problema tayo? Sige! Pumanaw kayon! Di ka agpampanunot, Divina. Uncle, parigatan na kun iti kabil ni Marvin. Diyak kayat nga ibantay ti bagikan ko na tawan ti masakbayan ti anak ko iti sidong na. Kahit papanan nyo nga ron itat nga'y, di mo kunaan. Asyak ti mangbiyag iti anak mo, Divina. Ay. Amumit asa anak ka baknag. Awan maitulong ko ken ka. Agpakpakaasi ak, uncle. Ibatik ti anak ko kada kayo. Tayo nakagsapol iti trabaho kay jay syudad. Anya? Sige. Tayo baga kita asawak no kayat nagaw-awiran. Gamno din na kayat. Ay, pasinisya, Divina. Nagdakkel abalay da ito eh. Adda babae nga agwalwalis iti paraangan. Apag iso, nakalukat ti gate da. Agdamagakman. Excuse me, madam. Mabalin ti agdamag? Ha? Anya na chay? Madam, ang mga nagkasapulan kayo iti babaunan. Agsapsapulak ngamin iti trabaho. Ha? Pasensya kan. Saan ko kasapulan ti babaunan, tasisyak lang di ti balay ko. Alaan da kun, madam. Uray basit lang ti sweldok. Tinapatag at pagtrabahwak. Kan ada pangalaak iti igatang ko iti gatas ti anak ko. Ha? Di kagdanag, ma'am. Kompleto ak iti requirements. No pagduaduan dak, gaputa sa anak kun anag na iti agency. Nakasagana ka mang ipakita. Ladingita ka talaga. Sana ka mga maulawak. Ops! Madam, apa yan? Agrikos ti panagkitak. Tulungan dak pangasim. Iban kayo ka di ospital, madam? Saan? Tulungan dak lang na makastrak ti tabalay. Pangasim. Uwan, ma'am. Ala, umay kayo nga rudan. Okay kayo ka din, madam? Uwan. Banog ko la siguro na chay. Agyaman na kiti panang tulong mo kanyak. Iso nga alam da ito'y balasang ko. Ha? Ay, apay day ta kwarta, madam. Tangdan mo anang tulong kanyak. Ay, saanan, madam? Alakit din. Kasapulam da ito'y. Sa anak nga kidkid daw itibayad tin na aramidak, madam. Ay, okay. Baka mo ka. Sige. Agpay ka nga rodan kanyak kas babaunan balasang ko. Ha? Agpaiso, madam? Agyamanak? Anihan. Nagkasanggayam tinaglabasam. Sana ka nagbigdutan ng halakan kakas babaunan. Barang iti kastoy nga ramidak at makatulong akmadkan ka.
Agyaman na ka talaga, madam. Inton bigat, agawid ka, taing kalaan ti anak mo, takaasimot amaya dayukan ka. Ha? Saan nga ta nakababain, madam? Amangan no awan dun di matrabahwak no kasta. Sana problema dayta. Pag sinublatan ta nga awiran. Basta yung kalaan, takaasi amay sinakan ka. Uwan, madam. Kat agyaman nakmanan. Man nakaawat kayo launay. Nakasingsingpet kayo. Amom, Divina, naayat unay ti Diyos kanyak. Ngamin, iso tinang paimbag kanyak. Iso tinangagas kanyak. Ha? No kasta? Sigod nga da sakit yo, madam. Wen, Divina, kinapudno na cancer survivorak. Anya? Iso a pinaginanadak dagiti kapamilyak. At dadaami ni Amerika. Kat sisyak langan diti Pilipinas. Iso dati mangipat patulod iti kwartak. Kasta gaya, madam. Wen, Divina, iso di ka mas daaw no at datay gundaway a panagulaw ko. Ngam gagangay lang day dya amarikriknak. Agam naayat lat ti Diyos. Ngamin, iso tinangagas kanyak. Madam, jak laing bagarup. Nadagdag sinmat gayam ti pagdaldalanam ngam siyak. Wen, ngam gapoy tinatibker a pamatik iti Diyos. Nagimbagak. Iso ti maibagakan ka, Divina. Uray kasano ti kinadawel ti bagyo a sumangbay iti biyag mo. Masapol ngagbalin kalata na tibker. Kat buyogam dayta iti pamati. Ken panagtalag iti Diyos ana marswa. Kat, kumusta ti panagadal mo, Carol? Okay, mat, Nana Edna. Tulungan nakman na bumangon, nakong. Uwan, Nana Edna. Rumwar kayo kadi? Takibinan kayo amagna? Saanan? Kaya't ko laang tagtugaw. Carol, hingkag digo sa nanak ko. Siya kundi mga sikaso ka ni madam. Uwan, nanang. Ay na, nagbiit. Abimbalasitang ti anak mo, Divina. Uwan nga ron, madam. Nagpardas ti pa naglabas ti tawan. Ay, marik na ka nakapsutan ti bagik, Divina. Kunak man no, naimbag kayo na kunayong. Ti amok, naikatan ti kansarakimpet kada kayo. Ay, kastamat ti amok. Ngam, nagsubliman matan. Anya? Gamuray no kasto ti kasasaad ko sa anak nga umibot ti apo. Diyak kaya ta si diren ti Diyos. Diyak pulos pinanunot abinaybay anak. Basta no anya ti plano na iso ti masurot. No plano na ti mga lakanyak awan ti maramidak, Divina. Ang oran niya pa ti mapaspasamak. Tungpalak ti karikan ka. Pagadalak ti anak mo. Agawid dagiti kakabsat kan anak ko iti mabiit. Kat, naibagakon kadakwada ti panang tulong ko iti anak mo. Para iti panagadal na. Isungawan ti pagdanagam iti dayta. Nga uray bilang aw anak ton. Mangibati iti aramatan yung agina. Nangruna ti panagadal ti anak mo. Ma'am Edna, agring kan. Agar mo sarkan. Ma'am... Madam? Diyos ko. Saan samatan nga gangangas ni Mama? Diyos ko. Natayan ni Madam Edna. Madam! Nanang? Apa yan? Ni Ma'am Edna, natayan anak ko. Natayan ni Nana Edna? Apay ngayon natay matan. Sabay nakasingsing pat unay kadata. Huwag nga rod. Nagasat pa ilaan ni Madam. Tasana narikata na nangipulang itibiyag na.
Ginrolak man na nanang. Wan anak ko. Patya ka makaadal kagapoy titulong day di Madam Edna. Nagsaya at ti pamilya na kadata. Wan nga ron. Ngam, patgan nyo kumamat tinabayagan nakit kidawag kada kayo. Kaya't ko makita ni tatang ko. Oh, nanang, laglagi pa nyo kumati kanayon nga ibalakad day di Ma'am Edna kada kayo. Di kay agimula iti sakit tinakam. Pakawanan nyo kumanti amak. Ay, sige. Ipagpagapukan ka anak ko. Agawid ta iti probinsya. Tatang, ipatpatid kayo unay nga uri di makalak nga awan kayo iti puder ko. Balasitan ka na. Mabay nag-unay ka na kayo. Kapoy tinalas nga aramid ko. Pakawanin na ko ba? Awan serbik nga amakin asawa. Divina, pakawanin na ko ba? Marvin, apay aputad matan dagiti dua asakam. Nadisgrasya kiti motor. May isa akong nga inutil. Awan serbik a padre di pamilya. Tadyak may paay ti kasapulan ti pamilya. Marvin, Pakawanan na ko ba? Ano tinagkurangag ka na kayo iti anak ta? Kastamat din nagkindawak iti pamakawanan. Tijak pa ng pilingan ka. Tasabalit tiin ka laysag. di kagdanag Marvin. Napakawan kan. Kat pakawanan nakmat. No imbagak idi ajak ipakita ti anak taken ka. Ang uran niya pa'y ti mapaspasamak. Dinto mapaglibakan asika ti amana. Idi pa'y laang. Naaklon kon dayta. Agyaman akit di. Tano sana napasamak ti kasjay. Nalapit. Saan ko anam amuday di Madam Edna. Uray na tayan. Nangibati iti tulong para iti anak ta. Ikarik, ano adan to kwarta? Mangtedakmat iti tulong. Wenno suporta para iti anak ta. Faisa, adan visak. Ag-flight ako niti mabit. Anya? Kamu dyanan na. Makaburudak mo't langin. Oh, di ka aglitayan eh. Diyak kaya na makita ti kasta alangam. Talaga gayam apatuloy man ti umadayo. Sa labali, napardas ti panaglabas ti aldaw ita. Para iti buklan ta pamilya ti adayok. Jud, panawan na ko. Agkasartan nagsubliak, Faisa. Di nakisuksukat ha. Agpakpakaasyak. No dagarum kan ka. Basti mo dagos, please. Saan nga taasi ka tirumbang apang ibagak iti kasta, Jud? Awan tirumbang nga pagdanagam kanyak. Tay ayatin ka, Faisa. Urayam ti panagsubli ko. Ay ayatan ka man, Jud. Di ka kumapalubusan. Nga mawan maramidak. Iso ati maibagak. Agsingsingpat ka. Kanagan-anad ka iti pagilyan o papadam. Hello, Jude. Agyaman na timawag ka. Kailiw ka una yan. Inururay ko ti awag mo. Pasensya kan, Faisa. Italaan ay ka na kitigundaway ng umawagan ka. Kat, kumusta kan? Kumusta ti trabahom dito abroad? Di nakpakadanagan dito eh. Tao kiyak. Medyo narigat ti trabaho. Ganun ka ba, anak? Agipturak para gan ka. Sikat inspirasyon ko dito eh. Jude, agan-anat ka ha? Wen, para kin ka, Faisa. Di nakisuksukat dito ha. Saan to apulos? Si kakit di Ang mga numakakita ka iti sabali a babae a pangisukatam kanyak dita. Ulitot nga ibaga, Faisa. Sika na ngayon, tinaka-Italyan to'y puso. Ay ayatan ka. Kat urayan ti panagsublik, Faisa. Juan, si uurayakan ka, Jude. Sige. Ta inlibas ko lang ti mawag. Istrikto nga min ti supervisor mi ti pabrika nga ayan mi. Sige nga, Rodan. Aganad ka ha. Urayag ti sumarunong awag mo.
Bye. Rumarak nanang. Papanam ngay anak ko. Mapanak ijay lugar da Jud. Apay, anyat aramidem ijay. Nabayag naminan asaan ngay mauawag kanya. Inakagdamag kadagiti dadakkel na. Amamuda kaya, dagiti dadakkel ni John. Saan nanang? Agad kasano nga roday ka nga ay. Yam amok ti bagik. Asyak tinobya ni Jude nanang. Anya, sige nga rod, makaamu ka anak ko. Aganad ka iti pa nagbiyahem. Naimbag nga oras mo, ma'am. Mabalintag damag. Ha? Dito'y ka diti balay tagnagan iti Jude. Wen, apay ka di? At dala ko madamagak. May papankin ni Jude, kabsat. Sige, sumarag ka. Agyaman na. Ala, agtugaw ka. Anyat naman ka may papan iti asawak. Asawa? No, kasta. Asawa na ka ni Jude. Wen, apay akas lang naklaat ka. Nagkasara kayo ka di? Saan ngam adan anak mi? Sino ka kadi? Gayam ko ni Jude. Sigod akatrabahuan na kini. Adala ko man napatig na ibagakan ko na. Iso na lang tadyak makontak. Ibagam ti kayat mga ibaga ta ibagak to no umawag. Umawag day dyan madamdama. Ha? Ay, ni, isungag pa isun ti umawag. Mabit lang ha. Saanan? Sige, patuloy akon. Agyaman aklaan na. Sige, mapanak pa eh. Ada asawa kan anak ni John. No, kasta. Inalilaw na ni John. Kat papanam nga rodon anak ko. Mapanak ijay balay daan ti saling nanang. Anya ta aramidem ijay ngay. Inak ang bakasyon nanang. Nagfailak-pay lang ang itilib ko ijay opisina. Diyak makatrabaho iti nasayaan. Kaya't ko nga iliw-liwag ti pagdaldalanak, nanang. Kat ala Agananad ka nga ron anak ko. Sumurot ako takailiw kumatan ni antim asaling. Ngamawan mo't mangpakan ka dagiti dingwon ta. Sige, siyaklatan tag bakasyon nanang. Barang makailiw-liwagak iti panagbakasyon ko. Apay anaaramid ni Diyot ti kastay kanyak. Apay nga inalilaw na. Kuna na siyaklaan tayo ayatan na. Nga madamad gayam kabingay ko kankon na. Awan asin na. Pinangnamnaman aklagayam iti awan. Ang sangsangit na't kayam ti lalaki akaabay ko to'y lamisaan nga ayan ko dito restaurant. Unay matapan na kay Ranranan. Ang sangsangit kami matanadwa dito restaurant. Anya nga tamit isang sangitan na. Ang punpunasan ng t-shirt na itilona. Tissue, sir? Thank you, Ading. Anya nga tamit isang sangitan dahil ka lalaki. Thank you, Titisyo. Ading, ha? Okay lang.
Siya ngayam ni Elmer. Faisa tinagan ko. At ang sakit parikot mo, aling. Agsasakit ka ngamin. Kuha. Oray matsika. Agsangsangit ka man. Mabalinte, mag-ialbagan ka. Di na lamisaan mo, aling. Sige. Alaom ti ka nam. Tagkalamisaan ta. Nukas na. Agpatatay ti kamadasan. Uray siya. Inalilawanak tinubyak. Kunala siya lang ti lalaki ti biyag na. Ang madaman gayam kabingay ko kinkuala. Kasta ka ni. Ay, agpatata, Faisa. Pinanawan lak na tinubyak. Nagitaray, itisigo da nobyo na. Anyan apan nakairanranana, Elmer. Nagpadaan talakit di matan nga inulila ni Ayat. Uwan nga ron. Ngam. Mabaling ka niti. Makisinangad ka. Sure. Day talaga yan. Man nakigayamak matkat. Saan la babae dagiti gagayam ko. Pati lalaki. Nasayahat nga ron. Aywan. Taga dito ka. Saan? Agam-abak lang dito eh. Dito itayan di trabaho. Agtrab-trabaho kiti may sa call center. No kasta. Agpada ta call center ti pagtrab-trabahuan na. Ha? Kasta ka di? Iso na laang ta saan adito ti ayan ti trabaho. Ijay lugar mi. Ngam kayat kon ti agresign. Ta sumapulak laangan iti sabali a pagtrabahuak dito lugar da antik. Kasta ka di? No kayat mo?Ag-apply ka nito yung trabaho. Kapag iso hiring da ita. Kasta ka di? Sige, kayat ko, Elmer. No kasta, ag-resign kan iti trabahom dito, anak. Wala nang umakarak ijay lugar daan ti saling. Anya, kalaat mo't day taapangedeng mo Kasla marigatan ak ngamin ang makalipat iti inaramit ti nobyo. No agtalin na agdaklat ang dito lugar tayo, nanang. Ay, Pasensya kayo no ibati kayo pay laang, nanang. Ngam di kay madanagan. Tatunggal day off ko, agawid ak dito eh. Ay, nalakat makaamo ka nga rud Nuan niya ta mo mapagsaya atam, haramidem anak ko. Basta agan-anad ka kumaakanayaw. Auntie, kidawag ko maamakipag naadak pala dito'y balayo. Dito yak ngaminan nga trabaho. Wen, awan problema iti ita balasang ka. Husto tapno adda kaduwak dito'y balay. Agyaman ak auntie, malaga road, dalosam tay bakante asiled. Taijay ka nga agkwartaw kaanakan. Wan auntie. Pagkawanan ko ma, Faisa. Agayatakin kan. Ha? Sapay ko ma, ta saan nakakagura isa. Ay ayatan kan. Elmer, awan tirong ba nga ikidawam iti pamakawan. Gaputag pa data itirik na. Ha? Nukas na. Ay ayatan nakmat, Faisa. Wan, Elmer. Oh, agkasartang arundan. Kasarada ko, sen. Una, kahit ka mga ikalay sa Faisa. Umadan hinti kalay sayo ken ni Elmer anak ko. Wan, nanang. Sapay la kumata ison at talaga ti para kanya, nanang. Talaga nga inayat mo ni Elmer anya. Wan, nanang. Agad kumusta mo't nga iti trabaho mi di lugar daan time. Nasayat lahat ta, nanang. Nasingpet dagiti katrabahuak. Kastamat din ti boss mi. Ay kut, nasayaat nga rodan no kasta. Ne, adda tao anak ko.
Siya konti mangilukat, nanang. Kumusta kan, Faisa? Jude, Kahit ka makasarita, pasalagan na ko ma. Awanin ta sawak, Faisa. Nagsakit kat natayan. anya. Anya, awatan man ni Jude, anak ko. Wan, nanang. Ay ayatek pa'y lang nga aging kaita. Ay kat kasano nga rodan tinubium amay sa. Ilawlawag ko ti amin kan kwa na, nanang. Patyak ang maawatan nak dayjay. Ay na, anak ko aya. Kasano nulokwan na kantumanan. Saanan, nanang? Nagkariadinan ulitan ti naramid na iti kanlabas. Patyak ang maawatan nak, Elmer. Ngamin, amok aman nakaawat ka. Pangasim, Faisa. Di na ko mapasakitan. Inayat ka ni tigas taunay. Masig ako maganyak. Umatan hindi ka laysata. Ikansel tanti ka sarta. Lading itak, Elmer. Ngam ni Jude ti ay ayatak. Lugas ta. Pinagbalin na kila po nakiputas, Faisa. Sorry, Elmer. Ngam oray anyat aramida. Jak malipatan ti sigod an upi. Sorry at talaga, Elmer. Talaga siguro asaan adata ti para iti tunggal maysa. Kat padyak nga adda sa bali nga itad ti apo aparakan ka. Lipatan na kuman. Jak may ladawan ti kinaragsak ko, Jude. Ngamin, jak pulos ni namnama nga agsinubyanta. Uli tagtag ki daw iti pamakawan ken ka. Kapag tinaramid ko iti kalabas. Uwan, napakawan ka, Jude. Jak gayam ka ba ilan ti manglipat kan ka? Nga oray nakirelasyon akon iti sa bali. Agyamanak, tasyak ti pinilim, Faisa. Gaputa ay ayatan ka, Jude. Ay ayatin ka mat unay-unay, Faisa. Nasakitan iti husto ni Elmer. Isu siguro ang nagabrudan. Kalpasan ti kasaryo ken ni Jude, anak ko. Ha? Nakadamagan nyo iti dayta, nanang. Kat ni antim asaling Kanayon da kano nga agkita ide. Isumo ti nang ipadamag kanyak. Nagabrod kanon. Ay, masapol nga aklunan na ti amin. Tanarigat mat no ipilit ko ti bagikan kwa na. Nga uray adamat sa baling ay ayatak, nanang. Madamag kumanlaang anak ko. Inayat mo ni Elmer wano saan. Pinilit ko ti bagik anagayat kan kwa na. Tapno malipatak ni Jude. Ngam idinakitak manin ni Jude. Kalna at anapukaw tiriknakin ni Elmer, nanang. Ay, sapay ko mga raudawanan ti rumso aparikot itinagbaetan nyo ken ni Jude. Sapay ko tanaragsak kayo itag nanayon. Faisa, muriga, tarak morin nga agagas. Apay nga tangay. Kanayon matakastan. Itaray ka lang nga di ospital. Sa, bakit wala nung madam naman na ito? Ilanak lang. Makapadanag ka man, Jude. Iturog ko labita. May kato na madamdaman na ito. Ilanak mo. Kitititanong to uminumak. Bakit? Sige, mabit lang. Jude! Anak ko dahil Jaya. Paisa! Apa yun? Anyat sang itam. Ni Jude, nanang. Saan nga gangangas? Anya! Ay, pinasayat! Itaray tayo sa ospital. Para sa ispalpay tibiyag ka. Jude. Apa yan ang sapa? Di pa nang
paano mo kanya? Kung naglanuag na nayo ni Auntie kinaragsakta, tanagsabat man Auntie dalantan. Ngaman yan, tanagsapa matngayam ti ba nang ibatim kanya? Anak ko, di ka una agladingit. Tama nga no ang sakit ti barukong mo. Awanin ti asawag nanang. Nagsapa ti pa nang ibati na kanya. Ala, aklunan tayon ti amin anak ko. Nagsaritaan di kanya abalayan idirabi iti maipapan iti sakit na. Sigud gaya mo nga da sakit na iti puso. Kat nabaybayan na kano. Saan na sinigod nga impaagaas. Inlimad na kanya ti may papaniti na itananang. Isuadya ka mo nga dagayam sakit na. Ala, agpatibkar ka anak ko. Malasatam tumutlaan day taapan nubok iti biyag mo. Agkamang kakan ni Apo Diyos. Ay na, si kamot gayam kaanakan. Sumrag ka. Agyaman na kanti. Umay kayo kumustaan. Nasaya at lata ti kasasaad ko dito, ikaanakan. Ah? Ni? Adda lumabas akaro, auntie. Ayun balasan ko. Itabundan ni Elmer. Dito'y ngamin tinakalamayan na. Tagda nagatang da asular kan balay da dito. Nasaya at mo, taimay ka. Makiatendar ta ititabon na. Ah? Elmer? Sino nga Elmer, auntie? Jay sigud anubyong ide kaanakan. Anya? No kasta? Natayang ni Elmer? Kunak no nagabron. Nagawid din Nagawid ide agsaksakit ide abroad. Kanser kanumot jay impatay na. Anya? Rabiin, Faisa. Ada ka pa'y dito'y balkon. Ingka maturugan na anak ko. Diyak makaturog nanang. Umuna kayon ang maturog. Kaslada na unaga pampanunutam. Ada ka di parikot mo. Awan nanang. Malmaldayak na ang amang pampanunot itinapagtanda Jud kan Elmer. Ha? Agpadaan na tay dagiti nagbalin apasat itibiag ko. Apayakas jay. Ay, naira na siguro akas jeti wagas ti pan nakatayda. Naira na anasapa da apim musa ay. Nanang. Kasta ti biag ti tao, anak ko. Adda pagpatinggaan na. Amin tayo, agturong kan ni patay. Isu nga awan bumatuon wag nanayon dito'y rabaw ti daga. Adda amin giibos na. Isu masapol asa ganaan tayo day taapagtaeng. Wan matkit di nanang. Kanaamin apasama kiti biag ti tao. Adda plano ti Diyos, anak. Isu nga ikamang tayo amin itinamarswa. Diyan yaman na pagdaldalanan tayo. Ta isulaeng ti makatulong kada tayo.